Hi guys, molweni bandase. I think you already know that ndingusisi Nosi. Ndingumama ke kwabanye abancinci. I am a founder ye-Family Restoration Movement because ndikholelwa ekubeni ii-families are going through a lot. Abantwana bethu abasiva singabazali, abasimameli, abantwana bethu bayasiphendula, abantwana bethu balwa kuthi, abantwana bethu bayasithuka, abantwana bethu basebenzisa utywala kakhulu, bazi-alcoholics bebancinci, and abantwana bethu basebenzisa ii-drugs. Sizi-families sithi go through a lot. Ndiyazana nazo zonke iingxaki ezithi zehlele ii-families. Abantu abandilandelayo bayayazi ukuthi ndithetha ngam xa ndithetha ngento yoba umama akho kuthiwe ligqwirha zii-in-laws. Ubukele utata omncinci wakho otshaya intsangu esithi xa eqhunyiwe aleqa umama akho ngezembe. Ndiyazana nokubona umama wam ebethwa. That's domestic violence. We call it gender-based violence eSouth Africa. Kwezinye ii-countries kuthiwa yi-domestic violence. Ndiyazana nokubukela umama ethukwa ngumntu wonke wasemzini akhe. Ndiyazana nokwenzakaliswa ngabantwana be-in-laws just to hurt my mother. Caba ke ndandimkhulu kakhulu, kunzima ukuhamba ndisisidodo. Abandaziyo bayayazi ukuthi isiteketiso sam kuthiwa Doshi. It's because ndandimkhulu kakhulu ndisisidodo, kuthiwe jump ndingajambi. So xa kuthiwa jump ndithi ngomtla ndingajambi, bandirhuqa bandenzakalisa abantwana be-in-laws. Ndiyazana nokuva my late brother, may his soul rest in peace, ebalisa indlela ahlukunyezwa ngayo ebuhlanti ngotata omncinci. Because I think there was that mindset that says bulala umntana oyindodana because nguye ozawumisa ikhaya. But there was a change of plan because kwelam ikhaya yaqala kum into yoba ndimise ikhaya, and then ndalitshintsha from ipoverty lakule ndawo ndikuyo. Ungabi nawari, ndiyazidla nge-background yam. I'm not ashamed of i-background yam. Ndiyazana nokuthukwa mna kuqala ndikhula, ndixelelwa zii-family members ukuthi soze ndibe nto ebomini, ndiza kuba yirubbish ne-prostitute. Phofu inditsibela bekuthukwa abazali bam, then ndina-6 years kuthiwe bhutyo nakum. Ndiyazana nokubona umama wam athekwa ngamadodakazi akhe embetha. Still ndandisemncinci, I think ndathatha isikhonkwane ndizama uncedisa umama, ndahlaba lo daba wezimpundwini ndingumntana. Yaxela into yoba wandityhala ndayobetheka edongeni. Ndiyazana nokubona umamam egula at some point, eqalwa yingulo, wakwi-wheelchair, samonga sonke singabantwana basekhaya ngendlela ezahlukeneyo. Ndiyazana nokubona utatam. Utatam waye-intelligent, ewise, kodwa utatam wayesithi xa esele ungaboni mbono omhle because wayeye athwalwe. And ndandiyicaphukela kakhulu loo nto, yinto endenza ndibucaphukela utywala even nanamhlanje. Because indoda ehlonipheke njengotata eyayiba normal iveki yonke, but xa eshushu ndandingawuthandi loo mbono. Ndiyazana nokubona ii-brothers zam zikwi-drugs. Iqale ngokuswelekelwa ngabazali. Kwaqala kwasweleka umama, watshintsha ubrother wam uLasborn
ukusweleka kukatata watshintsha ubrother wam owayi-last born wasebenzisa ii-drugs, but sicimba yintsangu for a long time eyiphika nayo ethi yintsangu, but nayo simfundisa simxelela ukuthi irongo. Kwasweleka umama, ii-brother zam, i-grief yazenzakaza. Niyaziva mos zonke ezi issues ndithetha ngazo ziqala kumnombo wefemeli. Ndiyazana nento yoba ndiva utatam enga-appreciate eleke umamam esiza nentombazana. Umamam unamantombi amaninzi, benoonyana ababini. Eleke umamam emithi kuthi gqi intombazana athi utatam, yintombi again? Athi hayi suka, laa nto ikwenza uzive into yoba ingathi awamkelekanga because uyintombazana uzawutshata uzawuthini. So wenza izinto to prove them wrong. Yile nto indenze ndangundoda ekhaya okanye ntombi ekhaya, ndikhula ndilima ndikhokhela ndisithini, because maybe deep down in my heart I had this issue into yoba kanene utatam wayefuna amakhwenkwe enga-appreciate eleke kufika intombazana. Niyazibona zii-family issues. Ndiyazana nobona umama engumhlolokazi neengxaki zobuhlolokazi. Ndiyazana nokubona, ndithethe ngale brother isebenzisa i-drug, ndiyazana nokubona enye ibrother ingakhuphi iba yi-alcoholic in order to handle i-grief. Wade wawa emsebenzini after 3 months okokoko esela, xesiwa wavuka enophazamiseko entloko, bathi oogqirha yi-TB yengqondo. Kwaba kukhona irejistarisha engqondweni yakhe ukuthi umamakhe uswelekile, wathi khona ave ifowuni call ngoku ethi umamakhe uswelekile. Yaba nokumphazamisa, yamenzela i-depression, let's call it TB meningitis or whatever. Ndiyazana nokubona ubrother wam etshate kuloo meko, nokubona ii-choices zakhe zepartner endizawuthetha ngazo ngenye imini. Ndiyazana ne-suicide in the family apho the younger brother wamuvela kwii-drugs phofu, efundiswe ii-drugs yi-extended families. Siyazana thina ekhaya ukukucalulwa yi-extended family, isiwishele konke okubi, isenzele konke okubi. An extended family member yamfundisa ii-drugs, ndayibiza ndayikhonfranta, yathi ebenestress ibimnceda kodwa wathi awuba addicted. Yamcela uba makayoba izinto ekhaya. Ndiyazana nokubona ubrother wam. So after that umntana wayelunge kakhulu njengesiya ibrother yam, ii-drugs zazimtshintsha ngoku zimenza aggressive. Ngenye imini wakwi-alteration nomnye utata, nalo tata wayerongo but usiya wayerongo naye ukulwa back. Ngutata one-anger management issues owayedla ngozothuka utata amqhoqhoqho ngento eneenkomo phakathi. It's a long story, but usiya ngale mini lo tata umfikele e-high. Wathi lo tata xa ephakamisa induku embetha usiya wazilwela. Usiya wavalelwa for 3 months ne, but after 3 months or 2 months, 2 or 3 months andisayikhumbuli, but ukubuya kwakhe ejele uhlale i-3 days wazibulala, ezixhomela endlini yam. Ndiyazana nokubona my other brother ezixhoma phofu eqale washera iingxaki zomtshato ezininzi. Ndiyazana nokubona umtshana wam oyintombazana ekwi-drugs esithi uthe awuphoqwa ikwekwe, an extended family member yamfundisa ii-drugs. Hence I say I'm the founder ye-Family Restoration Movement. Join me ndisayi-explainer kwi-live. I'm going to be having interviews with different people aba important about the issue of family restoration. Zininzi izinto esinakho ukuzithetha sixhobisane, because kwenye i-research endakhe ndayenza babesithi abantu makhe siqale emakhayeni siyilungise le nto, sibe nezixhobo zethu. Ewe sithetha ngee-counselling, sithetha ngee-disciplinary camps, but makhe siqale siyilungise ezingcambini. Masiqale si-identifye these problems in the families. Ndiyazana mna nokubona ubrother wam lo usandozibulala, uzibulele ngo-2023, ekhale sithi utatam akamhoyi, akamniki attention, yena ufuna uthando likatata. Iyaphela ke le video, ndiza kwenza u-part 2. Yangenkosi yoxola inganisikelela. Join and support me. I love you. Bye.